God. Nandito! Naruka! Misa ka ndawa tara kumatiana na. Gusa nyene hariya hari bashushe Gusa mutu shama nawe twansha. nawe oya nta kuzomesa utunure mani fresh kwe mezereza ndashima Fashetsi kumakoni waje kwe. ahubwo wewe mpengura ndende natesere igarama n'umuri njya tutarabora Ufitiye inkuru. ubona ko abandi barira je nukuri naguye ko ndatomboje ubu ntumbaze naguye hano shashe fure hashashe ahubwo kumata umviriza mfise umwana apeti Aransoma. aragusoma turi kumwe bizu ndonka n'ibyumina sinzi nyicane fure akakuvuga aho rero uburyo ndaho nkavuza bamwe aho usanga uzitura n'imivu gusana ndaziga kubera ngo bati nukuri fure ndafise umwana vuba kwe nyitaho kwevure rega basana ubu mwabaye gute aha nyene urahanutse hariya mufise abana mbese nawe none benda kubaza kugumana musomana n'abakobwa canke mugira iki niki nivyo niko kazoza keza bro jabana hakiri kare mu kutonta biriyo man yewe ivyo vyo kujya abana ntavyo nkeneye ahubwo wewe tena ubu naraheje ahubwo wewe inama no kugira birinde bajya kuko ubishinze uratakara bavuga ngo wahungiye mu gisaka ntavaye wewe nawe rero hajya aho ugiye kuko ntacyo uzokuranya Kandi bro baravuga ati burya agasozi k'intanuko kayaga babona. sesa abakera baraye amazi nuko bavuze Umugenzi mwiza. Muna magogo bro ko biko umpane vrema. nanje avyukinda kubaha vrema Ngiye kwiga numve neza yuko ibyo ngiye ko ari byo byukuri. Nza guhinyisha. sawa tena ndafanya ngako ko indani harashushe man Ewe ntango wale. Ore gusa muri minsi cyane usigaye ujya abantu batagasa ni usigaye ujya abantu batagasa None ga pote mu negrive. rega iyo